Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa waraylla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Pascuala y la Vaca nisqata, imarayku iskay suscriptores mañamurqanku kay takiy runata. Chay suscriptorespat sutin karisan Carol Pepe Andrés Roberto nisqa. Andrés Roberto nerqani kay aymuray killapi kay antichaw p'unchaypi wicharichimusaq nerqani. Imarayku kunan p'unchay wicharichimusani yuyarini kay Carol Pepe mañamusqanta, chayraykus wicharichimusani kunan p'unchay. Ichapis mana rikhunqachu payta uj killaña uparichishanchis kay arawi killapi kunan wicharichimusani. Chayraykus ichapis ma qhawanqachu, chayta llakikashani kunan. Chantapis ñawripusaykichis kay imaynatachus kay takiy runa kawsakun, kay takiyninwan kay kawsaypi tarini kay rapi .es wikipedia.org chaypi ñawripusaykichis astawan ñawpaqman. Imarayku kunan apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskita apachimuwanku, paykuna kanku Casa CC, Valentina Mercado, Fruciante Momo, Roxana Félix Daniel Grande Naranjo, CAF-28 Cal. Allinchamusqas kachunku, qhawarichunku chay chhika videos kay canalpi karisan. Chantapis ima takiytachus paykuna qhawariy uyariy munanku, mañamuchunku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisa Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista, cantante Pascuala y la Vaca, a petición de dos suscriptores. Carol Pepe, Andrés Roberto. Carol Pepe me había pedido para esta fecha, pero solamente me mencionó que era una canción en quechua. Luego con el tiempo el suscriptor Andrés Roberto también me menciona la misma artista, y en la cual me doy cuenta que a Roberto le di una fecha en el mes de mayo para subir casi el 11 por ahí, pero estoy adelantando porque coincide con la petición de Carol Pepe. Es por eso que espero que lo vea Andrés Roberto este vídeo. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que me han enviado un mensaje y también se han suscrito en el canal. Ellos son Casa CC, Valentina Mercado, Fruciante Momo, Roxana, Félix Daniel Grande Naranjo, CAF-28, 28 Cal, que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo en este canal, que es apoyar a los artistas. También en el canal hay cantidad de vídeos para que ellos puedan ver y así también ellos pueden pedir las canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. También comentarles que les he dejado un vídeo anterior a este, que es el nuevo canal que he abierto para aquellas personas que les interesen ver cualquier tipo de vídeo, siempre que sea cosas positivas, cosas que nos hagan pensar para salir adelante, pues ahí ya les explico en el vídeo, ustedes, el enlace de ese canal está debajo del vídeo para que ustedes vayan a ver. El primer vídeo que subí es el vídeo de mi pueblo, de donde yo nací. Bueno, ahora voy a leerles la biografía de la artista Pascuala y la Vaca y ya luego nos vamos a ir a ver la canción. Dice, Pascuala y la Vaca, Pascuala y la Vaca Argandoña, Gerona, España, 13 de abril de 1985. Es una cantante y compositora chilena destacada por su voz y el acompañamiento del acordeón y piano en sus canciones. Su obra ha sido descrita como composición contemporánea, las tradiciones étnicas del mundo y la raíz folclórica chilena. También es parte del Samanti, un grupo de música étnica iniciado en 2005 por 2005 que recopila repertorios de India, África, Latinoamérica, Medio Oriente y Europa. Amplio es su, entonces eso quiere decir que es una cantante con un mundo amplio musical, ¿no? Polifacética se puede decir. Pascuala Ilabaca nació en Gerona, España, en el año 1985. Llega a Chile en 1987, en donde se radica desde entonces. Vive en la ciudad de Valparaíso. Es hija del pintor Gonzalo Ilabaca y la vitralista Pilar Argandoña. Cuando era niña viajó con mucho junto a sus padres, quienes le enseñaron a leer mientras recorrían Chile de arriba abajo. La familia también viajó fuera de Chile. A los 12 años vivió en India, donde volvió para estudiar después de terminar su carrera en la universidad con el maestro Pandit Pashupatinath Mishra en Benares. ¡Guay! ¡Qué nombre! Espero que lo haya pronunciado bien. India. A los 15 vivió en México con su familia, luego volvió a Valparaíso, donde fue al colegio Winter Hills de Viña del Mar, donde terminó sus estudios junto a su hermana Daniela Ilabaca Argandoña. Bueno, es amplio su repertorio musical, como he visto, pues ha recorrido por todas partes, o sea que es una mezcla. No me imagino qué es lo que me voy a encontrar en su vídeo, pero lo importante, vamos a ir a verlo. Ahora sí, aquellas personas que quieran profundizar esta biografía se van a Wikipedia y está ahí por completo, toda su vida y todo, ¿no? Ahora vamos a ir a ver el vídeo. Dice, Pascuala y la vaca y la fauna. El baile del Collaruna, video oficial. Collaruna me suena, es quechua, es hombre minero, gente de la mina, eso que quiere decir Collaruna. Vamos a ver qué es lo que nos transmite con esta canción y lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción, como siempre voy a comentarles. Ustedes también lo que sientan, lo que entiendan con respecto a la canción, comenten en la caja de comentarios o lo que sepan del artista o todo lo que sientan. Kikillantataq llaqtamas qankuna qillqarimuychis chaskita qhawarispa uyarischa, imagina noqa ñawritawan qillqamullasqaykichista. Kunan uyarina imanispachus takiranqa kay takiy runa, ¿eh? Pascuala y la vaca y la fauna. Y la gritona comparsa. Si ya dice comparsa se refiere a un carnavalito, ¿no? A una danza así. Cuando es comparsa yo entiendo a los carnavales, porque es cuando las comparsas empiezan a bailar, diversidad de comparsas. Puede ser en guaños, o aquellas personas que hacen coplas, bailecitos, variedad. Ahora vamos a seguir. El baile del Collaruna, Collaruna, minero, el baile del minero. Ahí sale un minero, ¿no? Con su casco y todo. Se resiste, resiste. Mi mino, minoría. Ay, se resiste, resiste. Ni bien empezamos, su voz es muy diferente a lo que estamos acostumbrados, yo al menos, a escuchar. Es una voz que es suave, pero al mismo tiempo pues te eriza la piel. Ya cuando escuchas ya te vas memorizando su tono de voz. En cuanto vuelvas a escuchar alguna vez, de repente ya dices, es Pascuala Ilabaca, porque es muy diferente esta voz, es muy peculiar, es fuera de lo normal, de lo que yo estoy acostumbrada a escuchar. Qankuna llaqtamas uyarinkichis, ñapis qallarimunña takiyta wajina. Mana noqa chay takiyman yachasqachu kani, imarayku kay recién qhawarisani uyarisani. Ichapis kaymanta waj killaman, iskay killaman uyariman, niraj ñawrisaqtiy nimatapis niymanña chay Pascuala Ilabaca nispa, imarayku. Ancha chhichimusanmanpis hina takirin, pero ñapis kay ukhuypi ñapis kusisqa ñapis kharkatishaymanpis hina sientekuni. Kunan qhawarinallapuni, chantapis kay qhoya runa riqsinkichis kay kaskun chaypi kasan k'anchay tukuy ima, kunan qhawarina. Tengo un mito que me hace calmo, tengo un rito que me hace rico, tengo un baile que me hace santo, tengo un siku que está bendito. Mi mina minoría, ay, se resiste, resiste. Mi mina minoría, ay, se resiste, resiste. Es como se tratara de una persona que tanto en la mina, la mayoría de los mineros han emigrado, ¿no? Agarrado de su casco, de lo que tiene en sí. Pues lo único que tiene es su bultito, el casco y la lámpara y lo necesario para el largo trayecto de emigración, que se puede decir. Tampoco podemos llevar cosas materiales porque estamos supuestamente yendo a buscar una vida mejor. Pero los personajes de atrás, como dijo comparsa del Collaruna, hay un personaje parecido aquí en Bolivia que es el Cusillo, que también así lleva una máscara así, pero me hace recuerdo a eso, no es que estoy diciendo que es igual. Y este también me hace recuerdo a Chucuta, que es también parecido. Espero que lo vean en los vídeos de aquí en el canal, hay bastante, en las morenadas que hemos visto en los últimos vídeos de los carnavales, ahí están esos personajes. Y como ha dicho comparsa del minero, pues es todo lo que está llevando con él. Yo entiendo que cuando vamos a otra parte nosotros no podemos llevar nuestra tierra, no podemos llevar nuestras casas, pero lo que va con nosotros son nuestros sentimientos, nuestra música, nuestra cultura, todo eso llevamos dentro de nosotros. Y eso es lo que entiendo que por detrás les sigue a ellos. Noqa nini llaqtamas, imaynatachus kay qhoya runa waj llaqtaman ripusan. Imarayku ma pasanchu wawasninta ni wasin, ni imata apasan imaynatachus chay q'epin, chay toqun, chayta aparisan imarayku llank'amunanpaq waj llaqtapi. Chanta qhipanpi risan chay imaynatachus niykichik kay k'usillu hina, ch'uta hina, chayqa imaynatachus nin comparsa qhoya runa nispa, carnaval kanman hina, Chay imaynatachus apasan chayqa kay imaynatachus kawsakun, uyarikun takiyninchis, tusuyninchis, tukuy ima chay paywan risan. Sonqon ukhupi umanpi chay qhipanpi ririsan paywan. Chayta noqa kay takiywan t'ukurini. Kunan qhawarinallapuni. Tengo un mito que me hace calmo, tengo un rito que me hace rico, tengo un baile que me hace samba, tengo un siku que está bendito. La mina minería y se llevó mi warmi masi. Llora mi warmi sunqu sin mi compañera. Dice la mina minería o lleva warmisongo, dice, lleva el minero en su corazón a la mujer, dice, y la mujer se queda llorando, ¿no? Eso es lo que entiendo, porque el quechua no es similar al quechua boliviano, ni al quechua peruano, ni al quechua ecuatoriano. Es muy diferente, pero se entiende, solamente hay que entenderlo. Aparte de lo que dice eso, pues ustedes están viendo, no sé si esta danza o cómo se llame, parecido a los diablos, porque tiene cuernos, no sé qué danza se llamará. Ustedes, hermanos chilenos, pueden comentar conocer, no sé, yo creo que conocen más que yo de sus danzas típicas, pero yo voy viendo y deduciendo según lo que estoy viendo. Qankuna llaqtamasi uyarinkichis imanispachus takirimun sumaqta, sonqon ukhumanta pacha nimun kay mineroqa sonqonpi apasan warminta nin, warmitaq waqaspa qhipakun. Imarayku runa masin ripusan waq llaqtaman, waq llank'ayman, imarayku sumaq kawsay mask'asparayku, Kunan qhawarinallapuni. Charango. Se gasta como una rueda, se rueda como la tierra, girando malherida. Pero cuando hay carnaval, misa y nata me sanará. Taquina collaruna, tusuna collaruna. Cuando lleguen los carnavales, todo el dolor se olvidará, bailaremos collaruna, cantaremos collaruna. Eso es lo que entiendo. Ah, es triste. Me hace recuerdo a todas las personas que emigran, no solamente de las minas, sino de otros pueblos y también de ciudades a otros países. Pues, ¿qué hacen? Llevar todo lo que estamos viendo detrás de nosotros, no físicamente, sino mentalmente. Llevamos todas nuestras raíces, costumbres, todo llevamos dentro de nosotros. Eso es lo que yo entiendo con esta canción. Qankuna llaqtamasi uyarisankichis imaynatachus nin, tusuna qhuyaruna, tusuna. Ay, ancha misk'i kay taki. Imaynatachus nin qunqanaykipaq nispa, pay tusurichiy munan, takirichiy munan, qhuyarunata, qhuyarunataq llakispa purisan ñanninta, imarayku t'ukuspa risan, imata mayman risaniri, imata mask'amusaq, imata tarisaq nispa puririsan, qankuna yachankichis chayta. Chantapis chay tusuqkunaqa sumaqta qhipanta, tusurirsan. Kunan qhawarinallapuni. Aparte de todo lo que estoy viendo es la sincronización que han hecho para hacer este vídeo. Hay variedad de instrumentos que ahora mismo estamos viendo, que eso es que al unísono han sacado esta canción preciosa para nosotros, para escucharlo. Y también hay una niña, entre todos hay una niña. ¡Guau! Esa niña pues crecerá con mucha sapiencia en la cultura, porque si su padre o su madre está ahí, le gustará lo que es el folclore, las danzas, todo lo que está viendo se aprende. Yo aprendí así. Y aparte de eso, pues la locación, las montañas, las casas, está hecho pues yo creo en un pueblito, puede ser en un centro minero, no lo sé, porque está en las montañas, justo como donde yo nací. Ya verán el vídeo, que cuando vayan a ver el vídeo donde está el nuevo canal, pues es parecido. Y eso me hace recordar mucho a mi padre, al decir Collaruna. Mi padre era Collaruna, hombre sacrificado, aquel hombre que está interior mina, pues con una vela, es con lo que ven en el casco aquí, esta es la lámpara que se ve, es con eso con lo que único que se alumbra, está en un agujero solo luchando con el combo y barreno para pues Sacar un poco de mineral para llevar el sustento de su familia, se puede decir. Es muy duro, me hace recuerdo a eso. Y yo no quiero acordarme. Qankuna llaqtamas qhawarisankichik imaynatachus kay takiy runas tantakunku tukuy tusurikunku kusisqas kay laduman jaqay laduman phinkhirispa tusurikunku chantapis qankuna yachashankichis imaynatachus chay chhika instrumentos takirinku uj hinalla kanman kay takiy urqhumunku qhawarikunanchispaq uyarikunanchispaq chay cosa pacha. Chantapis nini kay wawita hawa kay hina huch'uy rikhurimun chaymanta kusisqa pay hatun kaspa astawan yachanqa kay takiymanta tusuymanta tukuy imatachus qhawasan umanpi hap'ikunqa nuqa imaynatachus hap'ikurqani uñama uñita kaspa. Chaymanta nini kay maypichus ruwakun kay video ichapis uj qhuya llaqta imarayku nuqa aypa qhuya maypichus llaqtay nuqa rikhurimurqani kay kawsaymi kikillantaq astawan rumi rumis wayk'us tukuy ima rikhurikamun. Chayqa nuqa yuyarichiwan papasuyta imaynatachus papasuy kay minaman rik sapitan chay husk'uman yaykuytan sapitan barrenón martillón quchij mineralta mask'ay munaspa k'anchayninwan kay tuju chay k'anchaywan chhapitan ukhu mina ukhupi ay yuyarichiwan llakichiwan nuqataqa qankuna ichapis mana llakikunkichikchu pichus qankunapaq qhuya runas kankichis ichapis uyariwankichis yachankichis imaynachus llank'ay kunan qhawarina. En conclusión, ¿qué puedo decir? En conclusión, todas las personas que emigramos de un pueblo a una ciudad, de una ciudad a otro país, llevamos todo lo que tenemos en nuestro pueblo. La idiosincrasia, todo en sí, todo lo que es uno, cultura, gastronomía, danza, baile, todo eso va con nosotros, porque donde emigramos nos reunimos con otros paisanos nuestros y volvemos a recordar y a bailar y a escuchar nuestras músicas. Es por eso que aquí en España, como en otros países, como en Estados Unidos, en Italia, en Barcelona y en todas partes donde existe un boliviano, un chileno, lo que sea, bailan un día específico, como en los carnavales, como en el Día de la Virgen de la Urcupiña. Son fiestas que también se realizan en el exterior. ¿Por qué? Porque eso es lo único que traemos de nuestro país. No traemos más nada. Y eso tenemos que difundirlo. Y eso es la conclusión que puedo decir de esta canción. Es muy hermosa. La cantante, pues, ¡fua! Buena voz, yo no puedo decir más otra cosa porque transmite mucho lo que han querido transmitir. Eso es lo que yo pienso, no sé si ustedes también lo entienden de esa manera. Pueden. Noqa nini llaqtamasis kay tukuy qhawasqaymanta niyman imaynatachus kay uj qhuyaminamanta lluqsinchis hatun llaqtaman, hatun llaqtamanta uj hatun suyuman, uj hatun suyumantaq wak hatun nacionman lluqsimunchis kay noqa imaynatachus kay Españaman hamuni. Imatachus apamuni llaqtaymanta, apamuni takiyta, tusuyta, mikhunata, chayllata apamuni kay ukhuypi. Chayta apamuqtiy kay Españapi tantakuytawan runamasiniwan tusuni, uyarikuni, mikhuni mikhunayta, tukuy ima llaqtaymanta. Chantapis uj hatun p'unchay tiyan kay carnavales, hatun raymis tiyan carnavales, imaynatachu llaqtanchispi ruwakun, kikin ruwakun kay Españapi, Estados Unidos, Francia, París, Japón, tukuy ladopi ruwakun kikin. Chayllata apanchis, chayraykus sumaq kusisqa kananchis tiyan imaynatachus chay nuqanchis pata mana ni pi qhichwasunmanchu. Eh, chay, chayta noqa kay takiwan t'ukurini, chanta imaynatachus kay artista takimun sumaq, mana niymanchu noqa mana sumaqtachu, mana sumaq, sumaq takisqan wajina arí, sumaq sonqoman chamun. Chaylla, kunan imapichus tukurinqa qhawarina. Bueno, ahí está todos los agradecimientos, yo creo que está todos los que participaron en este video, todo eso se ve, ¿no? Aquellas personas que les guste ver los créditos, pues lo pueden ver, pero todo eso está escrito. Bueno, hasta aquí, gente. Como siempre, yo voy a dejar el canal de Pascuala Ilapaca para que ustedes vayan a comentar, a suscribir, a dar like, compartir con todas sus redes sociales. Así también pueden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir disfrutando de la música y de los artistas. No anini llaqtama kay qhawarinkichis, imaynatachus qhawarinchis kay takita, sumaq taki, noqa lin saqesaq kay Pascuala Ilabaca canalninmanta, qankuna rinaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, ¿eh? Chaymanta suscribikuychis, chaskita hina apachichis, tukuy redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun kay taki runatapis, chayman hina qankuna ima takitachus uyarikuy, qhawarikuy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaq. Kay kamalla allin pachi waq video kama llaqtamasis.